padakali pano tikufuna tikupasireni phase yoyamba imene mayi Patricia Kaliat, General Secretary wa UTM, anayankhula ku msonkhano omwe umachitika ku Katoto ku Mzuzu lero pa 28 July 2024. Umu ndimene anayankhula okumbukira mtsogoleri wathu wa UTM amene ifeyo tili ndi chikhulupiriro chonse kuti akutilamulira from the universe. Ndinane mawawa ndimakonda kwambiri anzanga onse media from Minister of Information perspective. Azodiaki ndani mukamapereka zizindikiro zosonya chala kuti muchose network ya live ndikhulupirira tinalipira tikamachoka pa muti choserako chifapenda pana public secretary watu sana yankule pa live coverage. Ndiye drama zati muti pasako pang'ono tigulie mbatata popita hapo. Ife ngakhale munthu atalemba chizijujeni, atalemba chibisaliro chifisi chake, atalemba mayina ake onama pa Facebook, ife timaziwira kuti chikwanje ichi ndi chakuti chikwanje, ndipo kumasonya maso a ife amang'ana patali ngati mphaka, a ife timaona patali ngati chombe. Ndiyeno ground ikalipiridwa kuti panopa pakhala boxing, katilo wamo groundimo ndi mwana waina cha ground iyo, tikamamumbuza makofi mwina cha ground iyo asati chose pa chifa ground iyo talita ndi menelo talilipi. Koma mwazuka nonse ndeti kunena kuti tabwera kuno kusakupepesani anzathu akumpoto 1 Dr. Chilima ni mwana amene mumankonda, ndi president amene mumankonda kumpoto kuno, ndi nyamata amene mumankonda kumpoto kuno, ndi ekhayo amene samakonda wina aliyense osang'anira nkhope, ndi amene anazusa mpoto kuti kuli anthu amene tiyenera kuwasapota, ndi amene anabweresa poyera kuti achinyamata atenge nawo mbali kunkhani za ndale. Tabwera kuno kuzakupepesani ndi kuzapepesana. Tabwera kuno kuzazusa mizimu yonse. Dr. Chilima Shalini Muluzi osamena napita ndi Dr. Chilima ma bodyguard yake, osamena napita ndi Dr. Chilima wina amene anali wa protocol wa ku Minister of Foreign Affairs, kuti kumene muli inuko mizimu yanu yuse mutendere, ndipo maso anu akhale akuyang'ana ku Malawi. Ndipo tabwera kuno chifukwa Dr. Chilima anakwatira kuno. Tabwera kuno kuzakupepesani chifukwa Dr. Chilima anamwalira konkuno ngakhale so simunamuone. Chinali chofuna chathu kuti ngakhale afikeso kuno musazikane nawo, koma sinali zolinga zathu kuti zitere kuti zisatheke. Nanga tingapange bwanji? Tabwera kuzakupepesani kuti kudandaula kwanu kukhale mmapemphero. Kolona amene anagwira Dr. Chilima akhala ali ndinu mmapemphero anu asiku ndi siku, kuti akumbukire komanso kuti inuyo mukumbukire zolinga zimene ndi ligasa limene nali nawo Dr. Chilima. Tabwera kuno kuzakumbusa kuti mwana wanu ziko mwamene mmankonda because of the legacy and the ideologies and the policies ya UTM. Ndipo tikamapanga chipagira mwamba zonse zimazibweresa pamodzi kudya katatu pa siku, zipo zinali ndi manifesto wake osatira zake, nkhani yosisa mtengo wa mapasipoti. Lero mapasipoti amakhala anthu palaini ngati akulandirako chimanga koma ndalama kuperekako zambiri. Lero tinabweresa nkhani yonena kuti anthu azituluka kupita kunja, tizikhala ndi 1 week yopitira kunja kuti anthu azikatenga malonda wo ulere kutukula, and these are the issues of economy. Tinabweresanso nkhani yolumikiza madzi magesi ulere kwa anthu kuti anthu akhala ozidalira pa iwoka. Tinabweresa nkhani ya youth empowerment and economic empowerment. Youth empowerment imeneyo imeti manena kuti asogoleri ngakhale mutha kundivomereza on the marriage perspective, munthu tatengana mbanja zaka 25 mamuna nzimayi zaka 19-18 kukhala nthawi yonse popanda china chilichonse. Ndiye kapezeka kuti nzibambo ali ndi zaka 70, amayi ali ndi zaka 64, ndiye akane kuti musadandaula, I'll give you the last born. Zona chimene tikunenera izi manifesto onse amene tinapanga ife ya UTM ndi amene analowesa mboma, whether they say it no or yes. Manifesto anthu ena anali high
high five amene timapasana moni oluka George ngati tili nkali moto ni ndani lero kumapasana moni high five ngati anthu ali mu ndege ndege zake zomwe zikugwesa anthuzi. Ife manifesto wa UTM afune asafune ndamene anapangisa boma ili kuti alowe mmene aliye pano. Ndamene nali manifesto wa UTM ndipo akanakhala kuti amaziwa kuti ndale ndi chani dongosolo loyendesa boma ndi chani. Saka nabweraso siku la lero pamene mukupita kumapeto kwenu kukavota ndipo mukavotera UTM akana kuti apasani ngongoli muzigulisa mabizinesi a mizimbe ngati anthu akugulisa mizimbe akugula mizimbe ya 3000 ndikumakhala 1 week mizimbe ya 3000 sanathe lero ndi akupasani kuti muzikagula mizimbe yambiri muzigulisa ndiye ita. UTM and the UTM came in kuti tione zinthu kuti zisinthe. UTM was for change. Tonse tigwirane pamodzi kuti zinthu zitani zisinthe. Achinyamata akhalo zidalira pa iwoka, amayi abambo akhalo zidalira pa iwoka. Ife anthu zamakalawira kumakoma kumakapempha zichepe anthu tikhale ndi zakudya pa tebulo pathu. Ndipo iwo achatabwera chaka choyambirira anasatira manifesto wa UTM. Atasatira manifesto wa UTM chakudya chinapezeka chili pa tebulo. If they had to stand in my shoes where they cannot fit my shoes because they are too big for them. Ndiye kuti iwo akanaona kuti nthawi yopereka ngongoli inali nthawi iti imene anthu ali ndi chakudya. Lero kumapeto kwenu kana kuti akupasa ngongoli muzipanga mabizinesi. Sima pa tebulo palibe, ufa palibe, ndiwo palibe. Ndiye kuti nyamdiwo ndrama yayo yolipira lendi mulibe. Ndrama imene mukatenga mpangira bizinesi mukagula ngaiwa. Komanso akunena kuti yayi ngongoli zimene zimafumu muzilemba muzitenga ma ID. Mafumu amalemba ngongoli. Masa maitanisa ngongoli ndi amene analembedwa ntchito kuti azipereka ngongoli kwa anthu. Sapano izolemba ndi ma IDs ino amene mukunena kuti mena manenera muloto watu director wa Nyamata kuti analota kuti mapano akamba nkhani za magali moto. UTM kodi inu awa akutenga ma ID nalembesa pa pepala kuti tikupasani ngongoli inu ICP muli kuti? Kodi inu awa kutenga 72 million napasa anthu endi chonsecho malai muno anzatu wa poorest countries malai muno pamene anzatu a GDP anena komanso a International Monetary Fund anena kuti by 7 May 2024 anena kuti maiko amene ali osaukisisa South Sudan, Damascus, Yemen, komanso Mozambique, komanso DRC, Malawi so ilipati pa 7 May ndine kuti Malawi yosaukisisa ndine ngati IMF yana kuti Malawi ndiyo tani yosaukisisa. Ndiye kumusauka kwa Malawi ma 72 million aja kungokhala ndivo ati kokapanga vote. Ife convention yathu tusidi olosapitako ndi wantambala tikakhala ndi state yonse anthu akavota osati kuononga 72 million kuononga munthu kuti ati mukandivotere mpando oyendesa ndege mandege achopanda matayala mpando wacho oyendesa cha chabwino anthu amene akufuna mipando yache ya mtundu wanji yosaona nawo kudziko kuno kuti kuli chifunga ndege isapite. Kodi mmene amamuza Chilima kuti abwera ayimirire ziko kuno ataona kuti kuli chifunga saka nauza munthu inase kuyimirira Chilima? Ngati munthu akufuna mpando convention ndikuononga 72 million sana nene zimezo kuti kuziko kuno kuli chifunga mpando amene akufunafuna ziona chani? Because amene amakhala ndi masomphenya amadziwa kuti 1 seusuli bwino 2 ni nyengo ya chifunga kuchikangoya kumabwera chifunga ameso akananena kuti chikangoya kumakhala chifunga nthawi zonse. Ndiye kuti vice president saka natani ameneyo saka naenda. Ife UTM tikupemphani kuti nthawi inoyo tiyeni mukhale pamene mwakhala inupo ndipo mukhale odekha. Ifeyo yathu ikhale mona kuti chipani cha UTM chipite pasogolo ndipo tiyendere limodzi
tikamana kuti UTM is united sitikunena kuti chipani chokhayi koma tonse tiyendere chani tiyendere limodzi ndipo chipani cha UTM tili panopa is a mobilization time, is a multiplication time. Imene tinanena paja kunena kuti nthawi imene tikhale tikuchulukirana nthawi yake ndiiti ndinoyo. Ife UTM ndi chipani chokhacho chimene simunachiziwepo. Ena mukwazi wa uve wawo nimene anapangira. Ena onso mukwazi wa uve wawo meti matasintha sakusintha. Awo AW kapena chikangawo mukwazi wamene amapangira. Koma ndi chipani chokhacho cha UTM chimene simunachitanipo. Chimene mfundo zake ene mmakonda kumene kuti mfundo za UTM munangotinamiza kuti zadya katatu pa siku ayi wapakali ala samayimba chani bero. Tabwera kuno kuzakumbukira mizimu yonse yachakufa chakana komanso ya chirwa onse akukhata pamene mwaliya pano maina onse watchula doyi. Tabwera konse kuno kuzazusa mizimu yawo kuti we thank you very much for the ideologies and the policies which you wanted to liberalize the Malawians kuti khale democracy yamphamvu. Pamapeto pache panabwera mwana wanu Dr. Chilima amene amafuna kuti zinthu zisinthe ku Malawi kuno. Kusintha sikunachitike ndipo alliance imene tinaiona ife ndi ya 2020 imene anatenga manifesto yathu yogulisa fertilizer 4,495. Ataona kuti imene yagwira anaisi Alipompo alitimjesa shaini Dr. Chilima. Oda sogoleri magalafu amene amakhani munthu wina aliyesa madziwa ni Mulungu. Atangosiya manifesto imeneyo lero anthu sanapoledwe apoledwa. Lero anthu akudya sizikutani sizikutheka. Ifeyo ponena kuti sitikufuna sokhala kwa alliance musatikakamira sogoleri. Alliance munaithesa nokha ndipo manena m'misonkhano kuti alliance palibe. Misonkhano yonse sikuti nazakhani misonkhano omachita parade ma statement yanu onse amene mmanena inuyo. Weni Inkamunyoza Chilima Alipompo kumana kuti inuyo mukhala mpaka na 2063 mukhala wa muyaya. Zimenezo ndi zimene anathesa a former president Dr. Bakiri Muluzi kuti tifuna tikhale ndi multi-party democracy Malawi muno. Koma inu manena pa sonkhano kuti ndinu wa muyaya. Chilima Alipompo titasayinirana kuti achakwera 5 years Chilimanso atenga 5 chani 5 years. Ena amene mukulephera kuyankha za alliance ngati Chilima mayankhula naye sanakuze na pabwanji. Komanso ngati munayandikana ndi Chilima poti sitingamfunse kuti ayankhe za alliance simaziziwa bwanji. Chifukwa chani mutatengedwa kuti tiyani mukhala apa sanakuze ni za alliance bwanji mutayimirire ndinuyo 2025. Ife tiziwomberabe mng'oma anthu kumavina nyimbo imene sivinika. Komanso tu anthu amanenanso kumamutukwana Chilima ali pomwepo. Zonsezi zinaonesa kuti anthu safuna kusintha. Ndiye ife tinachoka kwa alliance kuti ife tifuna zinthu zosinthika Malawi muno. Ama regional governor a north tabwerani pano. North mati aitenti choke kwa alliance. Amanena a north yo mosongozedwa ndinu kapena inu kwa alliance simunachokeko. Ife kwa alliance tinachoka. A north south regional governor, please come here. Anthu manena kuti aitenti choke kwa alliance manena nokha kapena magwirizana ndi anthu aku north south. North south tilikolera nako kuti kumeko kwa alliance msusi tumuona yayi. Ena kamanena kuti yayi alliance amene akuikana ndi akuti UTM onse amene ali UTM ndi amene tili pano amene sitikufuna chani alliance. Ndipo kuti tikhale kwa alliance ndiye kuti chipani silipira pasogolo. Amene akanaziwa kuti ife tinapangana nawo alliance sakanalola kuti chipani azichikhalira mpaka nakalekale. Akanalola kuti tiyeni muzipanga misonkhano komanso ulendo uno ndi wa Dr. Chilima. Koma nanena Alipompo Saulo salipati Alipompo aline ndikayima nawo so 2025 ndiye pamene kwa alliance ilipo.
ifeyo a UTM we are here for change. Kuti ma policies wonse amene fe tikufuna kuti atheke ku Malawi kuno. Komanso manifesto ati wonse a UTM kuti apite chisogolo. Inuyo khalani kwanu konko muzononga ndalama za Malawi. Ata zaone nda Malawi siku lotani lovota. Tikupempheni tonse tikalembese komanso tipemphe anthu aboma. Zimene mukuzipanga tikuziona. Kumpoto kuno mukumabweresa magenerator opanda mafuta. ANRB tikupempheni mubwerese zinthu zokuti Malawi akondwere nawo. Ngati mukufuna kuti tigwirizane Malawi muno democracy ipite pasogolo mupange zofanana. Kumpoto kuno kubwera anthu olembera aliyense alembese. Chigawo cha ku East Mango Chimachinga Baraka Ncheu anthu akalembese popanda vuto. Anthu amene akuchokera Phalambe Mulanje Cholo Chilazulu Nsanje Chikwawa anthu Blantyre Neno Mwanza akalembese popanda vuto. Lero boma tikamene kuti ndife osauka timaononga ndalama mukulephera kugula mafuta mu Geneset. Lero ma MP akugula mafuta mu Geneset kuti anthu azikalembesa. Komanso tidziwa tibuza ndi mawu zimene mukupanga tikuziziwa ndipo ife tikumamva amene kuti kukada musapangane kuopa amene ali pakhonde kumene mupangana inu komuziwa kuti ayute muso ali konko. Ana amene mwalembesao tikwaziwa amene akwana tikamafika siku la lero ana amene mwalembesao kwana 1,141 tikwaziwa mufuna makamafika pena pa ikwane 2 million tikuziziwa. Ife tachoka mu alliance chifukwa dziko lonse la Malawi ndife amodzi. Bakiri Muluzi atatenga dziko no Dr. Bakiri Muluzi atatenga dziko lino anayang'anira pena paliponse. Tili ndi university ya Nzuzu. Atabweranso Bingwa Mutharika anayang'aniranso dziko lonse. Tili ndi parliament ku Malawi kuno. Sanayang'anire kuti Bingwa Mutharika kuchoka kucholo koma parliament anayibweresa kulilongo. Anabweresa Kamuzu Stadium, anayibweresa Bingu Stadium. Sanayang'anirenso kuti akuchokera kuti. Komanso maofesi munali wonse ogwirana manja osochokera mbali zonse. Zomwezi za ku Israelizi 2 million anthu oka 2,140,000 ochokera lilongo yoka. Mwina mwa kuchokamo 28 ina 14 ina 52 ina 30 zomwezi ena 8 eni ngati kuneno kuchoka anthu 8 ngati kumachinga kaya kuchoka anthu 24 ngati kaya kusanje kuchoka anthu 5 koma Malawi muno yomwe itu yomapita kuti azikaweta agalu ku Israeli ko yomwe akuchita kukondera nawo yomwe. Endi chifukwa chake ife tachoka ku alliance chifukwa chinyamata wati maziwa kuti azigwira ntchito kuma mega farms. We are transporting or we are transferring our human resource kumapita kunja ku Malawi kuno zinthu tiyena kuti tizipanga toka. Ife ya UTM tikabwera mboma posachedwa hapa tifuna tizaone nkhani ya economy, tizaone nkhani ya industrialization, tizaone nkhani ya commercialization, tizaone nkhani ya mega farm. Komanso iche ni wapangira bread tupanga ku Malawi konkuno. Mabai Malawi tikuwalepera anzatu bai Malawi mabai Tanzania alipo bai Zambia ilipo tikulepera ife bai Malawi. Achina tirigu titakunzala konkuno. Achinyamata akenda amenewo. Ngakhale zokujaza nkhuku timazikula kuchokera kunja azimayi anyamata tamapanga zokujaza nkhuku. Kwa hapa sira ngakhale timashini tating'ono kumagaisha makomo mwawo. Osati mwina zienda ntunda otali ukagaisa mazi eni timanena. Timana kuti muzitenga mazi pa khomo panu paipi khale pa nyumba panu. Mukatopa ndi kutentha makomo mungotengana pa wili wanu. Wina segure tapu wina zisamba akatha wina lowepo azisamba. Tapu zili makhomo mwanu momwepo. Ma-MP atu tikuthokozeni inuyo ndino kanu amene munankonda SKC amene mukunena kuti ayi ndipo tu munagwirizana nawo maganizo a anthu amakonsiwese munene kuti ndife tokha amene sitikufuna kuti tikhale kuboma chifukwa tikulirabe. Inu enanso amene mukunena kuti ife tikuyasa makandulo ndipo tupanga kampeni supanga kampeni koma tikuluzusa mizimu ya makolo athu. Ndiye tikuzeni mawu muzaziona. National Campaign Director wanena kuti ife timapanga zosogola ndipo Malawi muno simazo kuti munthu akamwalira timamwisia makandulo kuti ause mutendeni. Ena onse amene ali a generation ka generation A
sazi wazose zimati mapanga ife generation UTM ndi generation Z generation Y simunga apuzisa zochitayi nde inu before Jesus Christ musamali mbane ndi ifeyo ya UTM Yesu Kristo ali ku Galileya kunabwera ambiri ya Yuda akumuza Yesu Kristo kuti Herodi wapangana kuti ata akuphe ninu. Yesu Kristo ananena kuti ine ndipanga zimene ambuye anga bambo anga wandituma kuti nditani mosaopa mosafoka mosatekeseka. Ifeso UTM nzero yambiri ataima ninose ma directors anyamata UTM ndameneyo ndikupempha na UTM chipani cha UTM ndi champhamvu chokhala chachikhalire. Let us unite tiyende limodzi timange chipani cha UTM. Ife chipani cha UTM my reporters don't come to us and ask us kuti kumva kuti chipani mwagawanikana palibe chipani chagawanikana. We are one. Amene palibe bwapapa ndiye kuti siwa UTM. Koma UTM onse ali pati ali pamenepo. Khalani makolo atu achinyamata tinawerenga maposters yanu please palibe chimene sakuziwa ifeyo lero likhale loyamba ndilo maliza kumaneba maposta ngatamea kuti tiziona chifukwa mukuchita promote zinthu zokuti sizithandiza mukuchita promote zinthu zokuti anthu tizilongolola nazo mukuchita promote zimene zititayisa ife nthawi zonsezo mmene munatiuza kuti tuluka mwalansi tinavomerezana nawo. Let's move forward. Nane naso paja kuti khomo la UTM lotulukira tinaseka amene anatuluka ngati wina wachedwa kuti atuluka ngotigogodera tiuze tasegula khomo la UTM lolowera kuti anthu azidani azilowa ambiri azibwera chipani cha UTM sichikukana wina aliyense. Anayankhulira mayi Patricia Kaliat ku msonkhano wa UTM umene umachitika ku Zuzu